Pré-escolar São Francisco de Assis Bercoli, município Boucaú, realiza a graduação da Huluk para estudante na Insanulo Resignen. Diretora pré-escolar São Francisco de Assis Bercoli, Madre Maria Zita Soares Segunda Nehateten, pré-escolar, né? Estabelece foi em Tinan Ida, mas berru se esforço, nos suporta russi parte roto, consegue realizar a graduação da Huluk para estudante. Na Insanulo Resignen. Diretora ne russo bai nang aman sira, na fatin apoio o an sira, hodi continua estudo e a ensino básico sira. Oi loro, pré-escolar São Francisco de Assis Bercoli, hasai fini. Na Insanulo Resignen, neve pele a tudo ona sira ne sucesso durante tinangi de nilara, sira aprende ho mutu ho ami, sira na Insanulo Resignen ne, ho tulu no suporta ita ho tunia, ho mos ba inang aman sira ne paciencia, ne ma ohin lorong sira bele hakatan pasui da baoi. Responsável pré-escolar Serviço Educação Municipal Baucau, Carlos Alberto informa, cada tina sempre foi graduação ba estudante pré-escolar, mas berru se Bercoli menos tebes. Tambané precisa socialização, no nela barik sira bele acesso ba educação. Quando ba graduação dene, mebe halau ia Bercoli, dene laus halau ia fate iradet mebe, ia teritori laran tomak ne, ita halau tinan-tinan, halau graduação dene. E graduação ne rase, nuda motivação, Kursi putusan dah hulu kursi nama ansira bah kibuan ansira. Tasa gerasan bah preskolar berkolin eh minim tebtebis. Mas ke tahalau gerasan dalam tulu ana. Representante inang amang Octavio de Souza Belo agradece bah madre no manorin na ansira. Tamba bele forma o ansira to graduação. Kuri inang amang nara agradece tebis bah ita buat sila. E especial bah manoring nai nova madre neve maka durante ne hamutu ko amine o ansira sempre lao dia e toigus hetan resultado bel hetan gradua ia tina nira ne enquanto total estudante nebe ia pré-escolar Bercoli dau dauni hamutu ko anulo resinwalu no nain sanulo resinen hetan graduação ona no nain sanulo resingrua se ia fase aprende no manorin hamutu na entolo. Husi município Baucau, Pedro Almeida, RTTL. Hai, telespectadores atu hetan informasan aktuais no faktuais keta lua inskreva. No hanehan butan notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.